Loite ho, tunia hi Parasite Part 2 hin sei diu ahin. Tuni chan geija 2K subscriber ahung lhin chan geiya eina support jing ho, eingailu jouse nachung cheh uvin kakipana thu kahin seije. Hiche hi Parasite Part 2 ahijeh in Part 1 ana velou ho dingin bujin tin, hijeh chun lungset in Parasite Part 1 jong eina vetpeh diuvin kahung tauve. Part 1 hung kichai phat chomkhat jou lang peh ahin, mi lah ahin parasite ho hi ahung kisel tauvin, hijeh chun police ho ahung kitho un. Mihem ho sunga parasite um hethei mi pasal khat, Uragami kiti khat hi ahin mangchauvin, ama hi mihem ho chu ahin vetsah ji tauvin ahi. Hitichun mihem ho chu ban neichan police hon Uragami chu ahin vetsah un. Uragami hin mihem ho sunga parasite kisel ho chu ahet ji ahi. Shinichi kitipa ahin vetsah un. Hinlah Uragami in jong parasite ahi amandoh thei pon ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, ama hi akhut khat lang seh seh bou hi parasite chun acontrol jou ahin, atahsa pumpi abonchakeiya acontrol jou lou jeh a amatdoh theilou ahi. Police hon Uragami chu iti Shinichi chu avetsah vangun amandoh thei pouvin, hijeh chun Shinichi chu ahin lhadoh tauvin ahi. Lampi mun khat ahin phah ahin, hiche laiya pat a hi gamlha thim ma parasite ho aume ti aseipeh tan. Hijeh chun Shinichi in jong ahung vet le parasite ho khat in mihem ho khat ana neh chu amu tan. Aman jong mihem pa chu alungset valin hiche parasite pa chutoh ahung kidel tan ahi. Hitichun Shinichi in jong hiche parasite pa chu athat tan ahi. Part 1 a ina sei bang uvin Shinichi in jong hiche Miki hitoh kitho a parasite ho sese hi ahin ban tha tha lhon ding ahitai. Shinichi in jong mihem pa chu aven, angailu lheh in, alainatpi lheh in ahi. Hiche lai ahin mi khat in avet lhih dan in ahen, ahung lhaidoh in ahung ve tan ahi. Hiche pa hi Part 1 a achaina langa Shinichi juilhi cameraman pa chu ana hi, ama hi amin Shiro akiti. Hiche lai hin parasite sese hi akikhom un meeting ana bol tauvin ahi. Amahon jong mihem ho lah a pat a iti sochat ding ham ti ana seijun ahi. Hiche lah ahin a madam nu Tamiya jong ajaovin ahi. Tamiya hin parasite hilou mihem tahtah cha khat jong ana nei tan ahi. Tamiya in jong aloi ho koma chun Shinichi le Miki hi phatecha vetchil angaije. Ajeh chu ipi ham tile Shinichi hi Miki in atahsa chung jouse abonchakeiya acontrol jou lou ahi ati. Hijeh chun aloi ho dang jong chu aphun sausau tauvin, hinlah Tamiya in keiman Shinichi nung jui ding le avel hi dingin keiman mi kanganse e ati. Hiche pa hi enjoy asei pau Shiro chu ahitan ahi. Ama hin Tamiya hi parasite ahi lam ana hetlou ahi. Tamiya toh ahung kimuto lhonin Tamiya in jong Shiro koma chun Shinichi hi phatecha nahin juiya nahin vetlhi angaije tin ahilchah kit tan ahi. Shinichi in lampi ahin jot pet lai hin Shiro in jong anung ahin jui tan. Hiche chu Shinichi in jong ana helhi peh in ahi. Shiro in jong Shinichi koma chun police ho komin kipedoh in keiman nakithopi nange ati. Chuphat chun Shinichi alunghang valin, kon kanung nahin juisah ham tin adong tan ahi. Hiche phat chun Shiro in, Madam Tamiya in eihin juisah ahi ati. Hijeh chun Shinichi jong Tamiya komin ahung tan, ipi dinga kanung velhi a mi nahin solkhoh ham atile Tamiya in, nangin ipi dinga parasite ho chu ban neicha natha tha jeng ham, aneh nom nom neuvin tin abol nom nom bol tauvin te tin Shinichi chu adalha tan ahi. Shinichi in jong reporter pa chu agih in, tua pat a kanung nahin jui kit na ahile katha ding nahitai ati. Hinlah reporter pa chun Shinichi thusei chu ngailouvin police lamkai ho komin Shinichi jong hi parasite ahi tin a record bol ho chu adalhah peh tan ahi. Hiche jeh chun amaho hi abonchakeiva parasite ahi jeh in hiche reporter pa hi itha lou leu eiho dinga boi ding ahi ati. Reporter pa in agalhun phat in insunga acha khat seh seh anei chu parasite hon ana thapeh tauvin ahi. Shinichi lampi a ahung na hin Miki in parasite mi nga aume ati. Hijeh chun Shinichi in agavet lhih le mi khat bouseh ahin mutan ahi. Ama hi asunga parasite nga lut ahi. Hijeh a chu Miki chun Shinichi koma chu parasite nga aume ati ahi. Shinichi jong hajamin ahung jamin hinlah photlot chang louvin akile hejin hichepa chu alol asat tanpeh tan ahi. Chujou chun Shinichi jong chu tha anom behseh in hajamin ajam mang tan hinlah ama parasite pa chu nga lut ahi jeh chun, khat in alu chu ale kouvin, akhut a pat in ahung lut kit tan ahi. Hiche chu Tamia in ahet phat in, aloi ho koma, koi pen nache uva, koi nahiu ham? Shinichi hi najui lou diu ahi kati hilou ham? Ipi dinga nanghon kathusei nangai lou u ham, tin alengnu Tamia chu alunghang tan ahi. Hijeh chun Shinichi nungjui ho mi nga ho sese chu alengnu Tamia in alamkaipu koma chu gangchel a nahin soldoh ding ahi, amaho toh kei kihou tange ati. Hijeh chun Tamia in hiche Shinichi nungjui mi nga ho chu apui mangin mun chom khat a amaho sese chu aban tha tan ahi. Atha jou phat chomkhat jouvin Tamia ahung phei le acha chu alupna in ana lum talouvin, alupna a chun lekha khat amun, hiche a chun, nacha hi nangailut le ikimuto jinau leiphung langa chun hungin, tin lekha a chun ana kijih in ahi. Hijeh chun Tamia jong lang chu agalhung tan, hiche pet laitah chun Shinichi jong hiche lai chu agalhung kit tan ahi. Tamia cha ana pomdoh pa chu reporter pa chu ahi. Insung langa hiti chun parasite kholna chu achelha jingin ahi. Parasite ho chu police hon ban neichan amat matna chu athat jiji jengun, akaplih thuthu jengun ahi. Hiti chun police hon phatechain computer in aveuvin, parasite amatdoh ho jouse chu aban tha tha jeng tauvin ahi. Hiche a hin abul langa Uragami kitipa jong chu ahung jaopeh kit in ahi. Mihemte lah a dinga lamkaipu chu, a president pu chu ahoulimnan, mihem ho lah a jong hin parasite umin, parasite ho jong mihem tobang ahiuve tia asei laitah hin, police hon ama jong hi parasite hinte tin, hiche a president pau jong chu meithal in ana kaplih tauvin ahi. Hinlah Uragami in ama hi parasite ahipoi, mihem eiho tobang bang ahi tin hakan akap tan ahi. Hitia akisah boi chechoi laitah u hin, anung langa pat in mi khat hung dan in ahen, aga vet leu, part 1 a Goto kitipa chu ana hitan ahi. Ama hi Madam Tamia khel a leng ana hikit tan ahi. Amahon jong meithal a akap vangun, hiche Goto hi imacha jong alou pon ahi. Ama hin sepai ho joh chu ahin letha tan ahi. Hilang hin reporter pan Tamia koma chun nacha kihuhdoh in tin, hiche naosen chu leiya pat a chu selhah ding ati le, Tamia chu parasite hung kisoh in hiche reporter pa chu athat tan ahi. Lei chunga pat a chu reporter pa alenlhah chu Shinichi in agaven, chapang chu dam ahinam tia agavet le anu in ana huhdoh tan ahi. Hijeh chun police hon Tamia chu akap tauvin, Tamian jong athi ding akihet phat in Shinichi kom chu anaiphe jin, hiche chapang chu Shinichi peh a vahhingsah tei ding atin, iti akap vangun, Tamia chun Shinichi kom lam chu abel in, hiche a parasite thanei sun a chun naosen chu ahuhdoh in, Shinichi koma chun, hiche naosen hi nangman phatechain neisinpeh in tin Tamia chu athi tan ahi. Shinichi jong alungna val in naosen chu apom in, hakap in akap in, chujouvin adongmanu kom langa chun Shinichi jong ahung phe jin, Shinichi chun adongmanu kom in, keima jong tua hi mitah kahitai ati. Hijeh chun police hon Shinichi chu apui phei tauvin ahi. Hichea chun phone bol khat in Shinichi koma chun parasite leng khat aum nalai ji ati. Miho jong hiche langa chun acheuvin alhai sausauvin agavet leu, hichea hin Goto kitipa chu ana hi. Shinichi jong ajam got le agari chu Goto chun leinoi langa alelhah peh tan ahi. Hijeh chun Shinichi jong Miki chutoh gammang langa ahung jam lhon tan ahi. Amanin jong sochatna ding ahol lhon a, akihoulim lim lhon laitah ahin, Goto chu gammang langa chun ahung tan. Hijeh chun amanin jong anung langa pat a asut lhon le Goto chun ahin hen, amani chu aman in akhut a Miki chutoh Shinichi chu akhen tan ahi. Hichea chun Shinichi chu Miki in jam in tin ajamsah tan ahi. Miki jong hichea hin athi den tan. Shinichi jong in langa ahung jam in, adongmanu kom in ahung jam lut tan ahi. Hiche alup lhon jan ahin, akhut a pat til a Shinichi khut a Miki hung um pat til banga chun mit khat ahin mu kit in, hichea hin Miki bangbang khat akhut in ahung thah um kit tan ahi. Shinichi jong atha nom behseh in adongmanu achom in Goto chu tha dingin ahung hol tan ahi. Goto le Shinichi jong ahung kimuto lhon in, hichea chun ahung kidel pan lhon tan ahi. Goto chu Shinichi in a-oi a thih khat ahin dot lut peh tan ahi. Hinlah Goto chu imacha jong alou pon, Shinichi chu anop nop in ahouvin, Nang hi tunia katha ding nahitai, ati. Goto in Shinichi chu tha ding tia aga jep le, Shinichi khut chu atila bangin ahung sauvin, akhut chun ahuhdoh tan ahi. Hichea chun Miki bangbanga hung umpa chun Shinichi koma chun, injo a thi nasuhlut chu hichea chu lou jao hin, hiche lou chu mihem koi hile asunga parasite um ho jouse chu, hiche lou chun a parasite ho jouse chu ahin nodoh ji ahitai tin aseipeh tan ahi. Hijeh chun Shinichi chu akipah behseh in, athanom behseh in, hiche parasite ahalhal a hung doh ho chu meilah sunga chun alehlut in, parasite sese chu hiti hin Shinichi in ahin that chai tan ahi. Ajingin jingkho ahung vah hin, akhutna parasite um Miki tobang bang chun Shinichi chu akaithouvin, tunia patna hi leiset chunga parasite aum tapon, eini jong tunia patna ikikhen lhon ding ahitai, atin. Parasite chu Shinichi khutna patnin ol ol in amang tan ahi. Shinichi in jong inti akou vangin ahung kile tapon. Shinichi jong adongmanu komin ahungin, tunia patna nomtah a i um lhon ding ahitai, atin. Tamiya cha jong chu ana len tan ahi. Hinlah, hiche ahin, nungahnu chu abul langa Uragami in aseipau chun, nungahnu chu insanga patnin alelha go tan, hichepa hi serial killer sepai hon ana manchah pau chu ahi. Nungahnu chu insanga patna alelhah thotho ding ahet phatnin Shinichi jong halhai in ahung lhajin, hiche nungahnu chu amanin akihuhdoh tan ahi. Shinichi in alunggel in, hiche Miki chun boltheina ganna ho chu ana dalhah peh ahi ti chu ahin kigeldoh tan ahi. Hichea pat hin Shinichi le nungahnu jong kipah tah in ahung um lhonin, ahung lengkhom lhonin, Shinichi jong mihem tahtah chu ahung soh tan ahi. Parasite Part 2 movie explain hichan hin akichai tai. Movie explain tamtah hin kibol nalai ding ahijeh in, lungset in subscribe ana kibol lojin kakipah e.